drugari, danas ćemo igrati Minecraft na serveru CubeCraft i današnja igra koju ćemo igrati je Skywars. Skywars ćemo igrati u timu, ne, solo. Igrat ćemo solo Skywars. Jej. Igramo solo. Kit. Builder. Wooden. Dobro. Ne znam šta će mi ali može. Dobio sam i sword. Može. Hop. Nisam znao da je ovo. Dobro. Može da prođe. Može. Naravno, sve može da prođe. Sve. Daj samo sve. Meni. Da obučemo. Bla. Kapice od svih stvari nisam dobio. Dobro. Blokovi. Supica. Imam 2 strele. I ovo. Dobro. Nisam dobro opremljena. Da imam sekiru. Nešto bi rukom. Ili trošio mač. Please neki mač. Dobro, kapica može. Još strela može. Ništa. Ali može. Kapica. Dobro, ovdje ništa. Nemam bolji pickaxe. Zato. Ajmo ovdje. I idemo. Ne! A ima nekog na tom ostrvu. Mislio prazno. Pickaxe imamo, ali su sporo kopa, zato mi ni ne treba. Mislim da sam ja glup. Ja nisam glup. Hop. Ja pao i slično. Pup. Jao, golden apple. Čuvaj se. Hop. Sorry. Dobro, nije me on ubio, nije me ovaj s kim sam tim podržao tim. Ja sam se prevario. Znači, podržao tim, nije me on udario. To je dobro. Znači, podržao je tim, iako nisam igrao u tim. Vima, ne veze. Niko ne ide. End. Što? Ne veze. Dobro. Builder, ajde sad buildera. Gore chest. Choice flower. Redstone master. Joker. He. I'm a joker. Joker. Overpowered. 3, 2, 1. Boom. Ništa. Može, šta imaš? Sharpness 1, može, sve može. Daj ti meni to ovamo. Evo ga. Može, sve meni ovamo. To je sve moje. Nikome ja to ne dam. Dobro. Cijelo delo. Fishing road. Dobro, može. Idemo sad gore. 1, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Može. Sve sam uzeo. I od toga imam
No, nepotrebne stvari. Naprimjer, strele. Nemam bow. Naprimjer, sad bi ovo kupio da imam bow. Ali nemam. Hop! Nadam se da nije uzeo. Evo nešto slično bow. Opet. Ovaj ga je sa ovom gluposti isterao napolje. Mislim, ubio ga. Hop. Dobro, idemo gore. 1, 2, 2, 2, 3, 2. Beži! Beži! Šu dole! Šu! Ti meni tu izvodiš neke pametnjakoviće. Ha! Dobro. Idemo. 1, 2, 3. Ovdje ću. 1, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2. Ništa. Ajde da probamo jednu timu samo. Možda 2, 1, 2. Šta je ovaj kablot? Tableta. Dobro, nemam da je otvorim. Team. Dobro. Ne znam kako. Team selector. Bum. Sam sam u 5. Dobro, aj 4. You are in the 4. team. Wow, kako su dobro uradili. Jako mi se sviđa. Dobro. Hello my team. Lol. Tu sam sa njom u timu. Lol. Dobro, imamo sutra. Ne želim da se zapalim. Sve može. Parkour! Može. Sve može. Sve mog odličnog parkura. Dobro, here you are. My team. Može, daj mi sword, samo što treba zameniti. Sve. Dobro, dodelano je ovo ništa sjajno. Da, ništa s čim mogu se pohvalim, da sam pro gamer. Dobro, šalim se, jesam. Hop, ima, svašta se pohvališ, svašta. Zove se! Trebao sam da postavim vodu. I mislim, ajde da postavim vodu i onda... Ajde, neću da postavim vodu. I evo šta se desi. Bum! I mene nađe. Zašto nije ubio mog? Sljedeći put. Biće vam bolje ako ubijete mog nego mene. Ja vam to kažem. Nemo sad ovdje po 4 da bude... Dobro, po 2. Idemo u prvi tim. Upravo. A lepo mi se sviđa ovo kako su dekorisali onako. Hop. I sviđa mi se ovo kao parkour. Hop. Jao. Masters. Fum. GG. Ja, nisam uzeo kit, my team, meet. Gdje ćemo gore, dole. Dole! Ništa dobro. Jer ću još da se ubijem, jer ništa dobro nisam dobio! Daj sword, bre! Dobro. Evo.
Tebi ću ostaviti ovu jako dobru stvar. Zove se X. Alo. Lepo. Uzmi si sebi. Sve je dijamant. Efficiency. Glow. Dobro. Uzmi se, uzet ću si. What? What? Što se upravo desilo? I čao drugari, to je sve za ovaj video. I vidimo se u sljedećem.